Hey, kine girise etu? Oh, already khotom ase de gari tu. So, tai u tate ekta maika lobole jai ase. 1 kg loi jabo boil khabole na. Sabi tai khan ulai ase de. Aji first time ase koise kheti de. Pura healthy ase. Hello, sathi khan, good morning. Aji January 5 ase. To moi morning morning ene rasta te walk kuribole ahise. Aro ja kali olop awaz paise, gari giria nisna. To karne ekbar jaina sabo ki ase. Aro apni khan ke bi dikhai dibo. Sabi, etu four lane te ase moi. Ei, kine girise etu? Etu to yate thakise khara. Etu jaga te thakise. Tahan nijor para giraise na, ba gari ahina mari na giraise ho. Thik najane hoise. Sabi na, sathi khan. Etu dumper ase to. Purana ase, kabari la. Company te kam kuri na biya hoina rakha la na. Etia tai khan etu nijor para giraise na, gari para mari na giraise. Awaz ka pa para kali moi eni sabole aha. Sabi na. Tahan nijor giraise nisna lagi ase. Kile manu para ahina marile to yate kuntu maribo, etu gari laga, gari bhangia laga bi thakibo to, loha khan hoile bi, ki ki hoile bi na, plastic khan. To eku nai. Ne four lane osor te ase, etu karne moi bhabise, gari para mari na giraise naki. Etu karne sabole ahisile. Nohoi kena tahan nijor para gira la hobo etu. Scrap te bikabole ase hola. Manu kun bi nai, nohole hudibo thakisile. Etia morning 7 baji hoi ase na. Aro etu sun tu sabi bo. Saile tu accident hua nisna. Hoile bi sathi khan accident hua nohoi etu. Etu company laga ase na, takhan para etu gira laga hobo. Etu tu kun ahina maribo, tai nijor loss. Etu tu already damage hoina ase gari. Niche te ahina ase, moi etia sabo kinika ase. Aho. Oh, takhan tani na gira la hobo etu JCB para. Nohole to kina giribo na etu. Dusra gari marile bi ena giribole to iman chance nai. Paka scrap te bikabo. To mane ena girai dia la hobo. Le tate para katibo pare ki sab ena philai jo. Iman biya dikhe nohoi etu tu. Ena gira tu morom nathaka ekta gari ke. Biya hobi, puja hobi hoile bi thik sida rakhi na katibo lage. Ena philai kena rakha tu iman biya dikhe. Oh, already khotom ase de gari tu. Sabi. Pura biya hoi kena ase. Back side para sabi, etu tyre khan eku nai toh. Tyre khan bi nai, kunba duita he yate thaki ase. Niche te ekta ase, alak khan tyre bi nai. Etia bujise, company la kam he ase. Ena girai na tahan rakha la hobo. Etu highway te thaka bi ekta risk ase, rasta osor te. Gari khan lagi jabo ahi kena. Kinar te rakha bi hosa bi. Ekta hisab te ena phelai na rakha bi thik ase side te. Yate thakise toh, yate. Thik yate thakise. Etu kun kun gari ahi kena mari bole bi risk ase. To chalo. To awaz huna para moi toh aru accident hoise naki, rati te ahibo para nai. Etu karne moi etia ahi kena sa toh eneka accident nohoi kena nijor para girai kena rakha la ase. Jabo etia. Ghor bi bishi dur bi nohoi. To ene birai kena ahisile. To phul khan bi bishi sundor ase. Ajikali manu khan bishi etu collect kuri ase ena rasta osor te na. Etu wedding khan te, shadi khan te kunba manu khan loi jai. Etu sadi te ki use kore moi bi thik najane. Tate khan te bi ulai na ase bishi sabi. Kheti eman kuri na ase de manu khan yate sabi. Ekjon toh sobji bi ulai ase. Etu beans ase na? Beans koi etu ke? Oh, sabi enika ase. Hala ajikali dam pabo toh. Moi ke 1 kg dibi de. Google Pay cholai? Ha? To dibi, moi ke 1 kg dibi. 1 kg loina boil kuri khabo. Etu lobo tai u tate ekta maika lobole jai ase. 1 kg loi jabo boil khabole na. Sabi tai khan ulai ase da. Aji first time ase koise kheti te. Pura healthy ase. Taste hobo de boil kurile etu toh. Sabi bishi ulai na ase. Pura dukh bi dukh ase na, kheti kura mehnat bishi ase. Chutu time para sai ase moi khan. I mean, ghas chutu time para takhan kuri na aha toh bishi dukh kuri kena aise. Etia jai kena ulai ase. Dangor ase kheti bi. 200 by 150 ena hobo. Sabi, bishi dhuri na ase. Eni duita ghas te bi 1 kg bishi ulabo naki. To etia rate to 50 rupees, 60 rupees ase koise wholesale. To 50, 60 ase koile to bishi pabo to. Ena kheti te etia jenika lagi na ase, dhuri na ase na. Moi la hisab te etu kheti te 1000 kg, 1000 kg to ulai jabo la. Aram para 1000 bishi bi holabo. Kile dhura bi bishi dhurise to. Aro yate sabi to. Etu te kina ulai na ase sabi sati khan. Etu te 1 kg hoi jabo ghas te. To average duita ghas te 1 kg hoile to 1000, 1000 ghas ase. Bishi ulabo. Moi tate video loina aha time te tai ulai thaka para moi bi olop loi jabo kina. 1 kg nisna khai lobo. Paiso maika? To maika paise koise. Etu 1 kg loi lobo. Pala sala nai, eni andas para dibi. Etu boil khaile taste ase toh. Kohima party. Kohima party ke dibo? Hoi. To 50-50 dile bi labhe hobo. Na? Ebi bishi khorcha bishi hoise la. Na ki? Hoi jabo la. Bishi khorcha jai thakibo. Hoi jabo la 1 kg. Jatra kurai ase moi na? Hoi. Thik ase. Taike GPay kuri dibo. 1 kg loise, to jai na aji boil kuri na khabo. Are yate sabi tai khan yate bi hali na ase. Etu to etia choto choto ase ghas. Etu same ase. Hoile eki logote halile tai khan dam pabo thakise. Etu olop late hoi jabo, rate bi down hoi jabo etu time te to. Tai khan sabi etu ena rosi hali dise, ena bamboo hali kena na. Ekjon ekjon ke rosi para dhuri kena rakhi ase. Chalo, etia jabo ghor te. Kom se kom 1 kg sobji tu lobo parise aji ahi kena. Jabo de. Thik ase. Oh, YouTube te sabi de moi la video. Thik ase. Sai na nai? Sai. Sai. Thik ase, hum jayega abhi ghor mein. Aro aji to maiki to jungle jabo koise, jharu lobole na. To ki kuribo upai nai. Moi he ghor te bohi na bacha khan sabo. Taike jharu lobole pathabo. To utu la bi ekta vlogging kuribole ase maiki para jungle te. Eneka hobo tai laga. To tai jungle te kina jharu lobo etu khan sob tai vlogging kuribo aji. Moi to ja to najabo. Apni khan etu video te enjoy kuribi. Chalo, etu video te end kuri dibo. Bye bye.